Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra a ntsa hta, tinang e hpring tsup nga u ga. Dai ni gaw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, asai awai hpya kau u, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun la ga. Kalang marang anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai zawn re ai, tsun shaga ai lam ni, asak hkrung lam ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai, masha ni a man hta Karai Kasang a mying ningsang hpe jahpoi asawng rai shangun ai zawn re, anhte a myit masin myit masa, arawn alai tsun shaga ai lam, anhte a asak hkrung lam ni nga chye ai. Ndai lam ni hpe anhte dum jang hpa baw galaw ra na ta? Kalang marang anhte gaw ndai hpe n galai shai hkraw ai. Anhte asak hkrun lam hta mungga de galai shai ra lam ni law law nga timung, anhte n galai shai hkraw ga ai. Yang n galai shai yang hpa baw byin na, galai shai yang hpa baw rai na ta, ngu hpe mungga anhte madat na n-gun la ga. Samuela laika 1 daw kaba 15 kaji 1 kaw na 3 du hkra rawng ai mabyin re. Ndai hpe hti mayu ai. Shaloi Samuela gaw Shawlu hpe, Yehowa amyu Israela hpe up na matu, nang hpe namman chya su, nga nna Yehowa ngai hpe shangun ni ai. Dai re ai majaw, Yehowa tsun ai ga madat u, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai. Israela masha ni Egutu mung na pru wa ai shaloi na, Amalek masha ni hkap hpya ai amu hpe ngai matsing da we ai. Dai majaw, ya sa nna dai amyu hpe sa gasat su, lahpawt ai myit n rawng ai sha, asai awai hpya kau nna, numsha lasha, ma kaji, ma chyangai, sagu dumsu, gawla-uk lawze, nlang sat kau mu. Ndai gaw Karai Kasang a ga re. Yang gaw Shawlu hpe Karai Kasang a ga hpa baw du wa ta nga shaloi, Karai Kasang tsun ai, hpa baw tsun ai ta? Egutu mung na Israela amyu masha ni pru wa ai shaloi wa ai, Hkanan hkrun lam kaw hkawm taw nga ai ten hta, Amalek masha ni shanhte hpe dingbai dingna jaw ai, shanhte hpe hpya ai zing, ngu majaw shanhte hpe hpyen ai amu, shanhte hpe zingri zingrat re ai amu hpe Karai Kasang gaw myit dum ai, Karai Kasang matsing da ai. Dai re ai majaw gaw, ya sa nna dai Amalek masha ni hpe sat kau u, asai awai asan aseng di kau su, hpa hkum ngam da, ngu na Karai Kasang gaw Shawlu hpe tsun ai. Rai yang, ndai hta Shawlu na asak hkrun lam gaw ndai kaw manghkang hpang ai re. Karai Kasang tsun ai magam bungli hpe shi atsawm sha madat mara lam n nga ai sha, shi magam bungli galaw dat ai shaloi, shi a manghkang ndai kaw hpang ai, shi ndai kaw hkrat sum mat ai re. Rai yang gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte asak hkrun lam hta e, anhte a asak hkrun lam hta, mi sha tsun sai Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai mabyin ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai zawn re asak hkrung lam, sat lawat tsun shaga ai arawn alai akyang lailen ni, anhte a asak hkrun lam hta nga ai. Dai re majaw, ndai anhte a kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, dai ni anhte sumsing hkrun lam hkawm taw nga ai. Israela amyu masha ni gaw Hkanan hkrun lam hkawm ai, yang dai ni anhte gaw sumsing hkrun lam hkawm ai ni re. Karai Kasang a mungga ga sadi hta anhte hkawm sa nga yang, anhte na asak hkrun lam hpe mi sha tsun sai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai, Karai Kasang a arawng hpe jahpoi ai zawn re, arawn alai tsun shaga ai akyang lailen asak hkrung lam anhte kaw nga ai rai jang, ndai hpe hpa baw di kau ra ta nga she, lahpawt ai myit n rawng ai sha, anhte a asak hkrun lam hpe hkum shan de seng ai, tinang a tinggyeng hkum shan de seng ai, mungkan de seng ai lam hpe asai awai gasat shamyit kau ra ai. Lahpawt ai myit n nga ai sha, asai awai dai ni anhte hpya kau ra ai. Asai awai di kau ra. Dai re majaw, anhte dai hkum shan myit hta sha anhte manoi nga jang, anhte dai hta anhte matut na shingbyi nga jang, Dai hta anhte asak hkrung nga jang, hpa baw rai wa ta nga shaloi, anhte na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a ari hkrum na re. Ngu mi gaw, shaman chyeju n byin ai. Shawlu gaw, Karai Kasang gaw Amalek masha ni hpe asai wai shamyit kau, hpa shum ngam da ngu na, Karai Kasang tsun ai ga hpe, Shawlu atsawm n madat ai. Shum ngam da ngu hpe shi ngam da ai. Sat kau u ngu hpe n, asai wai di kau ngu hpe n di ai. Lahpawt ai myit n nga sha, lahpawt ai myit n nga sha. Dai rai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai gaw hpa baw rai ta, na asak hkrun lam gaw? Karai Kasang a hpung shingkang hpe e hkra shangun ai gaw hpa baw rai ta, na asak hkrun lam hta? Kalang malang anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a arawn alai ni, anhte a akyang lailen ni, manang ni yu jang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw hpa ndai byin shangun ai. Ning re ai lam ni nga jang, dai ni anhte mungkan hte seng ai lam ni mahkra gaw, anhte asai awai lahpawt ai myit n nga ai sha, asai awai anhte hpya kau ra ai lam ni re. Tinang a hkum sai shan hte seng ai myit masin myit masa ni, Myen hku gaw zati bagati, ndai lam mahkra hpe anhte asai awai lahpawt ai myit n nga sha, hpya kau ra ai. Lahpawt ai myit sha naw rawng na anhte asak hkrun lam hta, hkum sai shan mungkan hte seng ai lam hpe naw zing da dingsang, anhte ndai hta naw machyu nga dingsang gaw, anhte na asak hkrun lam Karai Kasang a man hta hkrat sum ai shi, hkrat sum ai lam re ngu hpe, galoi mung myit dum ga. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni nang ngai a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ai asak hkrun lam she rai u ga. Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai asak hkrun lam gaw n rai u ga. Dai majaw Roma laika daw kaba 4 kaji 13 hta ning nga tsun ai. 12 kaw na hti na, dai re ai majaw, hpunau ni e, hkum shan a myit hkan nang na matu, hkum shan a hka kap ai ni anhte rai nga ga ai n rai. Kaning rai nme law, hkum shan hte seng ai asak sha hkrung nga myit yang gaw, nanhte si na rai myit dai. Rai timung, wenyi hte hkumhkrang a arawn alai ni hpe nanhte sat kau myit yang gaw, nanhte hkrung nga na manit rai. Ndai mungga hpa baw tsun ai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ngut sai, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, hkum shan lam hta anhte asak hkrung nga na matu n re. Ndai hkum shan hte seng ai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, anhte hpe dingbai dingna jaw ai re. Anhte a asak hkrun lam, dai ni sumsing hkrun lam hkawm taw nga ai hta, anhte a asak hkrun lam hpe e hkrat sum shangun ai, hkra machyi shangun ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai lam re ai. Dai rai majaw gaw, na a asak hkrun lam hta, ndai hkum sai shan hte seng ai, hkum shan hte seng ai asak ngu ai, Myen hku gaw zati bagati, ndai sha a hkrung nga dingsang gaw, anhte a asak hkrun lam hta e ra kuma chyeju hpring na n re ai, chyeju hkam la na n re ai. Karai Kasang a sharin shaga, Karai Kasang a ari mahtang anhte hkam la wa na re. Dai rai majaw gaw, dai mungga gaw anhte hpe tsun ai gaw, dai hkum shan a matu anhte hka kap ai ni n re ai. Karai Kasang yawng wa kau ya sai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, wenyi hta asak hkrung nna, hkum shan a arawn alai hpe sat kau myit yang gaw, hkum shan a arawn alai ngu ai, ndai lam mahkra hpe Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai, wenyi lam hte n seng ai, mungga hte n seng ai, myit masin myit masa, akyang lailen, makam masham, anhte a asak hkrung lam hta byin ai, hkum sai shan hte seng ai, wenyi hte n seng ai, Karai Kasang a mungga hte n seng ai lam mahkra hpe anhte asai awai shamyit kau ga. Dai ni anhte a maga yun ga lam, Karai Kasang a myit ra ai lam hta galaw ai maga n rai taw yang, anhte lahpawt ai myit n nga sha, jahkring kau ga, shamyit kau ga, Karai Kasang myit ra ai lam hta matut na anhte maga lam hpe galaw ga. Nye maga lam. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, hpa lam hta rai timung, kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, hkum sai shan hte seng ai hpe madung da na matu n re. Wenyi lam hpe madung da nna, mungga hpe madung da na matu re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hpe mungkan lam hte n re ai sha, mungga hte mawn sumli na matu. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang a mungga hpe n hkap la lu ai shara gaw hpa baw ta? Karai Kasang a mungga hpe aten n lu jaw ai shara gaw hpa baw rai ta? Dai majaw, ndai lam mahkra hpe lahpawt ai myit n nga ai sha, asai awai, anhte asan sha yawng hpya kau ga. Karai Kasang a mungga hpe dingbai dingna jaw ai, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam kaw na, hpa mi rai rai nga manga mahkra hpe, Karai Kasang a mungga hpe dingbai dingna jaw ai lam mahkra hpe anhte asai awai hpya kau ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungga hpe ning shawng tawn nna asak hkrung na matu re. Matut na hpa bai tsun ai ta nga shaloi, daw kaji 14 hta, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ma ai. Karai Kasang a kasha re ai teng jang, Karai Kasang a Wenyi e woi lakawn ai hkrum na, dai majaw dai mungga woi awn ai hta, mungga lam hta, wenyi lam hta sha, anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ga. Dai n re sha, dai mungkan lam hpe, hkum shan hte seng ai lam hpe, anhte lahpawt nna, anhte a asak hkrun lam kaw na, anhte asai awai n la kau ai, n jasan kau ai, n hpya kau ai rai jang, dai ni Shawlu na asak hkrun lam hkrat sum ai zawn, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni asak hkrun lam mung, Karai Kasang lata la hkrum ai gaw re, rai timung, Karai Kasang a ga madat ai shaloi, hkrat sum mat ai. Shawlu hkawhkam namman chya yang, ahkaw ahkang kadai jaw ai, Karai Kasang jaw ai. Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai majaw, Shawlu hkawhkam tai wa ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe atsawm n madat ai shaloi, Karai Kasang shi a ntsa kaw tawn da ai Karai Kasang a ga sadi shi kaw na run mat ai. Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a Wenyi Shawlu kaw na Dawi kaw rai mat wa ai. Dai re majaw gaw, hpa baw ngu mayu ta? Anhte na asak hkrun lam hta, dai ni kamsham ai Hkristan kashu kasha ni asak hkrun lam hta, mungkan lam, hkum shan lam hpe sha anhte madung da taw ai, mungga hpe anhte madung n da ai asak hkrung ai nga jang, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam, hten za na re ai, hkrat sum na re ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang a mungga hta gaw gap ga, Karai Kasang a mungga hpe madat mara let, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrun lam hpe matut na shangang shakang let, hkum shan hte seng ai lam hpe mahkra asai sha anhte hpya kau nna, wenyi hte mungga hte anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ai rai jang, mungga hpe anhte tup hkrak atsawm sha madat ai rai jang, Karai Kasang a shagrau shazaw ai ga sadi chyeju gaw matut matut nna, na ntsa nye ntsa hta grin nga na re ngu na, mungga hte n-gun jaw ai. Dai majaw, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam kaw nga ai, hkum shan hte seng ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe ahtu kataw shangun ai lam mahkra hpe asai awai hpya kau ga, shamyit kau ga, hpa baw re ai ngu gaw, anhte langai hpe langai a asak hkrun lam hta n bung na re. Dai majaw, mungga hpe aten n jaw hkra, mungga hpe aten n lu jaw hkra, dingbai dingna jaw ai lam mahkra gaw, hkum shan hte seng ai lam re. Dai majaw, dai hkum shan hte seng ai lam mahkra hpe, mungkan hte seng ai lam mahkra hpe hpya kau nna, mungga hpe anhte shara jaw na nga jang, na asak prat hkrun lam, nye asak prat hkrun lam, na dinghku, nye a dinghku, anhte shang lam mahkra hta Karai Kasang a ga sadi chyeju gaw matut na grin nga nna, Karai Kasang mauhpa anhte hpe chyeju jaw shaman let, shagrau tsaw na re ngu na, mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga.